sampai 3 tim ya. 3 tim dalam satu episode. Kita ada tim 1, tim 2, tim 3. Jadi bila aku ada scene contohlah dengan kamu, kita bergaduh, tapi tidak ada bergaduh dalam Fisikal. Kita hanya bercakap. Itu yang aku bercakap bukan dengan kamu, tapi dengan asisten sutradara. Yang kamu pula di sana sedang syuting dengan tim 2. Kalau kita bertiga, tim yang kawan aku nih di tim ini gitu. So kita jarang berjumpa dengan pemain yang kita lawan bercakap. Paham. Ya, seperti itu saking ini besok harus tayang ini gitu. Dia kejar tayang. Dia boleh shoot sekali serentak. Syuting hari boleh ini. 3 tim. 3 Betul. scene berbeza, 3 episod berbeza boleh buat. Betul. Malam ini diedit, besok sudah tayang. Welcome back. Kembali lagi kita dalam cerita apa? Cerita malam Jumaat bukan cerita biasa. Setiap orang ada kisah dia. Cerita malam Jumaat bukan cerita biasa. Tak terduga penuh kejutan di setiap sudut. Jelajahi mimpi, menikmati suasana. Bila rasakan getarnya jangan ragu, ikut. Terima kasih kepada yang masih lagi menonton, yang mana baru lepas tengok yang satu, dia back to back Terus layan dua. Cantik. Dan memang betul-betul orang kata tu bagi masa sepenuhnya untuk CMJ ni. Terima kasih. Terima kasih banyak. Dan jangan lupa juga dapatkan haruman rasmi Cerita Malam Jumaat Creamo. dan spray dekat bahagian-bahagian fabric dekat rumah korang. Yeza. Okay, ada yang tanya kat itu hari, akak spray kat laki akak. Boleh ke? Cakap, apa sah akak spray kat laki akak pula? Bulu dia lebat dik, dah macam fabric. Jadi aku dia cakap kapet. ikut akak lah kak. Laki akak bercerita wangi. Okey lah. Okey lah kan. Tak ada masalah lah tu kan. Okey lah tu, layan lah. Okay, dan seperti mana yang anda tahu juga, kita bersama dengan artis international. Betul. Jadi kita bersama dengan mana budak ni? Bocil? Nyuruk apa? Bocil? Sana. Duduk sana. Dia datang dengan Aku macam tadi mau panjat di sana. Tak payah. okay, Udah kecil kan? kau punya bag duit semua kau letak mana tadi? Kat luar. Baik kau pergi check je. Aku tuyul sekarang dah tak main ambil duit cash. Cut je. Touch and go. Tapi QR lah. dalam banyak kad apa lah ni, dah tahu kan. Teka-teki, okey. Ada banyak kad apa yang baik dan okey. Kat sini lah. Kan. Saya tahu kan. Tak tahu. Zakat. Okey, Bocil, kita sekarang ni dah nak dengar pula kisah. Kejap. Kamu nak gelak ke tak? Tak payahlah gelak. Macam segan je kamu. Tapi aku pernah kena tahu macam ini. Yang masih dengan Is tu. Okey, macam mana? Alah, setahun jagung kira okey lagi. Ada member gua tu setahun termikai. Okey dah Bocil, kita cerita sekarang ni macam mana imigrasinya kamu. Imigrasi? Hijrah je kamu. Hijrah. Tiba-tiba jadi orang imigrasi. Migrasi. Migrasi. Okay. Imigrasi chop. Immigration tu. Okey, bagaimana penghijrahan kamu ke Malaysia pertama kali kan? Ya, betul. Itu yang setelah yang radio itu kan. Bila saya dinyatakan lulus untuk yang ke Maharaja Lawak Mega itu, dia kan tidak dia tidak menjamin aku akan pergi ke final kan. Betul. Dia bagi dulu stay di Malaysia 3 minggu. Okey. Macam tiga minggu pertama lah kita ikut, sebab dia tersingkir di minggu ke-2 ke ketiga. So bila aku ikut ke Maharaja Lawak ini, aku ada pilihan dilema. Aku harus minta izin ke bos aku radio. Aku cakap, boleh tak aku cuti dulu untuk 3 minggu gitu, untuk aku ikut audition ke Malaysia. Lepas itu dia cakap, tidak ada cuti 3 minggu katanya. Kecuali kamu hamil, melahirkan. Ya betul lah tu. Betul. Itu ada katanya. Tapi kalau untuk kamu untuk bekerja lain, ya kamu pilih mau stay di sini
atau pilih kerjaan lain. Karena sebab dia tahu aku ikut audition tuh kan. So ini adalah pilihan berat dalam hidup aku. Walaupun badan aku tak berat, tapi pilihannya berat. Gitu. Sebab apa? DJ radio adalah salah satu pekerjaan yang aku sukai dari dulu lagi sampai kan saat ini. Saat ini sebab belum ada aja tawaran. Kan harap-harap pastinya adalah. InsyaAllah. Boleh minta. Lepas tuh itu radio. Dan yang di Malaysia ini walaupun komedi ini bagi aku baru, tapi go internasional juga adalah salah satu wishlist aku dalam hidup. Aku nak ke luar negara. So bila dah ada kesempatan ini, kenapa aku harus sia-siakan gitu kan? Tapi aku berharap tidak mau lepas kerja. Tapi bos aku suruh pilih. Kamu pilih stay di sini boleh, atau pilih yang sana silahkan. So alhasil aku discuss lah dengan orang tua, buat juga sholat istikharah gitu kan, mana yang terbaik. Dan tapi memang secara aku logik lah, aku pikir memang aku akan memilih yang go internasional. Walaupun nanti aku sebenarnya ragu, takut minggu ketiga dah tersingkir gitu kan, tak sampai final gitu. Cuman aku yaudahlah bismillah. Ini susah nak dapat tiket pergi ke luar negara. Bila lagi gitu. Betul. Kan. Ini adalah mimpi banyak orang. So aku tidak mau sia-siakan kesempatan ini. Aku dah 8 tahun lebih di Jakarta. Aku punya apa tuh namanya? Ketinggian. Bukan. Kamu tangannya gini. Iya. Jadi apa begini? Bukan. Ya beginilah. Aku punya draft pekerjaan itu selalu begini-gini. Tidak ya naik sikit lah gitu, turun sikit gitu. Tidak ada yang pup gitu kan. So bagi aku inilah kesempatan. Aku tidak mau sia-siakan. Bismillah aku ambil gitu. So bila aku udah ambil, aku dengan Deddy Dores. Tahu Deddy Dores? Oh, jangan pisah. Bukan. Deddy Dores dengan diiringi doa restu. Oh. Jadi dengan diiringi doa restu dan dari orang tua, aku pergi ambil untuk yang Maharaja Lawak Mega. Bila aku ambil, ya alhamdulillah aku sampai ke final kan. Dan di sini adalah aku titik balik di mana doa-doaku dulu aku tercapai. Salah satunya, aku suka berjalan, aku suka traveling. 2011 itu aku pernah keliling ke jalan-jalan ke Singapura untuk traveling. Nah, masa aku traveling tuh aku berkata dalam hati lah, ya Allah bestnya kalau dapat kerja di Singapura ini. Sebab itu negara pertama aku datangi kan. So aku suka tempat orang yang baru, yang best itu aku suka dan aku selalu berhajat. Ya Allah, aku teringin satu hari nanti dapat pekerjaan di sini. Jadi bila aku ke Malaysia ini, link aku untuk ke Singapura ada, ke Brunei ada, orang panggil kan. Nah di situ aku sadar ternyata ini adalah rangkaian doa-doaku dari dulu gitu. Aku teringin berjalan, jelajah negara orang dan dapat kerja di negara orang gitu. Dan alhamdulillah Allah kabulkan itu dalam waktu beberapa tahun. Gitu. Amin. Ya, dan alhamdulillah juga selepas dari Maharaja Lawak itu banyak kerjaan ya di sini maupun di Singapura syuting gitu kan. Di Brunei juga ada beberapa event. Alhamdulillah. Okay, ni nak tanya pasal Maharaja Lawak Mega. First week, minggu pertama Maharaja Lawak Mega, macam mana nak adapt? Yelah, bocil, kamu masih baru di Malaysia, tak tahu lagi macam mana lawak di Malaysia. Kamu kan pendatang baru asing kan. Bukan asing. Baru. Pendatang baru kan. Asing jugalah. Asing jugalah. Ya betul. Itu memang gimana ya? Pada zaman itu aku satu pertama kali ke Malaysia, kedua pertama kali buat lawak, ketiga buat lawaknya pertama kali pula di luar negara. Itu benar-benar kamu tahu lagunya, di setiap ada kamu mengapa jantungku berdetak. Asik. Berdetaknya lebih kencang seperti genderang bahu perang. Asik-asik. Seperti itulah perasaanku. Jadi dulu setiap show itu, zaman itu aku tak tahu lagi
aurat mahram laki dengan perempuan. Setiap mau show aku harus peluk Vika. Sebab kalau aku peluk Eko lain macam nanti kan. So aku peluk Vika untuk menghilangkan rasa nervous. Tapi memang secara medis katanya kalau kita berpelukan dengan orang itu boleh menghilangkan penyakit ke rasa Lagi-lagi stres yang ke. berlainan jantina kan. Dia bukan kata hilang nervous, dia akan mendatangkan yang lain. Apa itu? Dia boleh hilangkan mata hitam. Yalah, tapi kamu pun bijak pilihnya Tapi Fika. aku tak ada ini Vika lah. Masa tu tak ada faham lah, feel lah faham, dengan Vika kan. Faham lah masa tu. Vika pun masa tu size-nya lain macam. So aku feel macam partner. Partner lah, sahabat So kan. bila setiap perform itu aku peluk dia. Zaman tu aku memang tak tahu lagi macam ya benda ni salah dalam agama gitu kan. Aku peluk, lepas tu tapi tak cium ya. Okay. Bukan peluk cium lah. Bukan peluk cium. Okay Kalau lah. cium lain, masuk lagi aku satu badan. Okay. Gitu. Takut bila peluk dah cium dia makan. Ya. Lepas tu tak keluar lagi. Tak keluar lagi. So bila setiap perform, nah itu aku memang pakai pad. Tahu pad? Oh, okay. Soft tag. Ya, Pampers. Ya, Tapi ya. bukan pampers, tapi yang punya perempuan. Ya, tahu. Sebab aku nervous. Tuala wanita. Ya, betul. Ada contoh tak? Tak ada. Kita semua tak pakai. Yang ini. Okay, yang ada wing tak ada wing. Tak ada wing. Oh, tak ada. Takut terbang. So aku pakai itu untuk sebab kita nervous kan. Bila kita nervous tu dia bukan keluar banyak tahu. Sikit. Sikit macam pernah je kan. Sekarang pakai tak? Sekarang tak pakai. So bila aku nak perform akan selalu pakai itu. Oh, patut tadi kamu enggak ada tadi pergi tukar padnya ya. Bukan, ini tak pakai. Oh, tak pakai. Tadi aku minum. Haus tak ada air sini kan. Tolong sponsor air ya. Next episode tolong ada Yang mana sponsor komen air. tu doakanlah kita ada sponsor air. Kesian tamu kan tak ada air. Sebenarnya kat belakang banyak air. Tak nak letak sini sebab dia tak sponsor. Ya, sebab Itu tak cerita sponsor dia. kita tak tampilkan sini. Studio kita ni bukan banyak air, sampai bil air pun 4 tau. Sambung balik tadi. Okey, di mana tadi? Pad. Pakai pad. Yalah, betul? Ya, padnya yang ini ya. Ini. Okey. So bila setiap perform aku akan seperti itu. Lepas tu kita selalu berdoa. Lepas tu lebih-lebih bila kita itu perform yang paling belakang. Itu meremang, merinding, bulu Romaku. Musikal lah ni. bulu apa? Bulu Roma jangan bulu lain Ya, tidak harus musikal, tapi setiap bila kita di belakang macam bila kita last perform, itu yang buat kita berkepanjangan, berkeringat dingin kan. Tapi bila kita awal-awal, kita dah plong. Pikiran tu dah tenang kan. So bila kita paling part belakang tu, itu aku ulang alik toilet ke apa begitu kan. Lepas tu berdoa. Itu ritual yang selalu kita buat lah. Setiap minggu lah sampai Setiap ke final. minggu. Lebih-lebih kalau tengok orang yang banyak peminat masa tu. Macam 3G, Didi Elias. Itu banyak fans dulu dia kan. Lepas tu Boboy. Boy betul. Zaman itu siapa lagi ya? Osborne Nabil pun ada banyak Nabil. peminat. Ni Nabil Oh, belum. yang first. Yang itu Nabil, Jozan, sepatu itu di bawah kami semua. Kalian di bawah kami lagi. Sombong dikit ya. Ya, yang kami otai-otai semua. Yang Satya, Abang Satya. Siapa lagi? Gebu. Gebu, betul. Gebu dari Singapura. Syok Bang Suhaimi Yusof, Iva Razia. Itu memang senior semua. Kami yang paling muda zaman itu. Yelah. Ya, so bila kami rasa kami paling muda, kita kena respect orang, apalagi kita orang luar kan. Memang, tapi alhamdulillah time tu memang senior-senior pun dia welcome, terima kita gitu. Jadi kamu dulu datang untuk kumpulan, kita ada Sehu, kita ada Cair, kita ada Bawel. Ya. Lagi? 3 kumpulan. 3 kan daripada Indonesia. Jadi tiga-tiga ni sekaligus datangnya satu tempat yang sama. Setiap datang kita kan ada manajemen ya. Satu manajemen dari Indonesia yang connect ke Astro. Connect. Connect ya. Connect lain.
Sebutannya jelas. Lain ya. Ya, Dia banyak lain. Contoh lain. macam butuh. Oh, di Ah. sini butuh apa? Sini butuh connect tadi. Connect tu sambungkan. Connect tu sambungkan. Ya, kalau di Indonesia connect, kalau- connect. Kalau di sini, kalau butuh di Indonesia memerlukan. Nah, itu aku mau cakap. Culture shock salah satunya adalah bila kita perform di Maharaja Lawak Mega. Ya, kita kan penasaran nanti di apartemen kita kan dulu duduk 4 hari di Kuala Lumpur, 3 hari balik Indonesia. Okey. Bila kita duduk, kita tengok ulangan Maharaja Lawak Mega. Banyak kali part kita itu di Mute. Di mute. mute. Oh. Kenapa di mute ya? Kenapa kita ngomong apa ya? Gitu. Oh iya, kita tadi ada ngomong gampang gitu kan. Butuh. Nah, itu di mute. Kenapa gitu? Aku kan orang Sumatera, Melayu kan. Ya, maksudnya ada darah Melayu juga lah. So bila aku tengok lagi gampang ini bahasa di tempat aku memang kasar, macam anak gampang gitu. Itu lain macam kan. Lepas tu butuh itu pun ada juga semacam Melayu Delhi Medan, dia butuh itu pun bahasanya seperti itu juga. Ya kan, macam Malaysia. So aku tengok, oh iya, ini tuh begini artinya, ini gini-gini gitu. Jadi adalah beberapa yang kita, kenapa di mute itu lucu gitu kan. Gampang gitu kan. Ya. Nah, jadi tadi Kamu cakap dia ke tu? Kamu tunjuk dia tadi? kalian Kalian. Aduh. Kalau di sini kita lain sebut gampangnya lain. Kita kalau sebut ajegam. apa tuh? Tak apalah, enggak perlu tahu lah. Nanti aku google lah. Okey, kita sambung balik tadi tu. Tak habis tu. Ha. Part yang mana tadi Azwan ni, dia tak habis tadi tu. Dia tiba-tiba terus pergi kepada perkataan connect tadi. Oh ya, apa tadi Yang ya? connect tadi tu. Yang connect tadi apa? Management. Oh, management ya, betul. Macam kamu macam korek management jadi. Tak tanya je. Ya, bila manajemen bawa kita ke sini, kita pergi sama-sama, duduk 4 hari sini, lepas tu balik Indonesia. So bila ya seperti itulah, dan macam bila kita dah tersingkir, kita dah tak ikut lagi macam tu kan. So yang pergi final yang pergi jauh tu kumpulan bawel dengan Sehu, yang saya tu tersingkir awal lah. Nah, itu yang kita setiap minggu ulang alik datang ke Malaysia gitu. Okey, untuk konten pula. Macam mana korang dapat konten? Ada bantuan daripada orang Malaysia ke atau korang buat sendiri? Untuk yang pertama dan kedua itu dari Eko. Dia memang leader kita. Aku acungi jempol untuk Eko. Dia memang, apalagi dia linknya memang pelawak kan. Setiap minggu tu dia ada ide untuk buat kita. Memang tidak pure 100% dari dia. Ada juga yang macam aku improve di stage tu, ataupun nanti aku tambah ini ya gitu. Macam Fika pun seperti itu. Tapi lebih kepada sketsa Sehu itu rata-rata dari dia, Eko Lah. Sebab dia memang leader yang bagus ya. Pada pandangan aku, dia leader yang bagus untuk jadi leader dalam komedi, tapi tidak untuk show perform yang spontan. Nah, itu dia kadang kalang kabut gitu. Sebab aku dengan Fika pingpong aja, pop. Dia nanti gitu. Baguslah kumpulan Sehu ni sebab dia ada ekor, dia ada kepala dan badan kan. Sebab tu ada, hey mana kepala, mana ekornya cerita cinta kita. Hey mana palsunya, mana Lagu dandut. Aduh dari telur lagi nanti. Asik-asik. Asyik. Jadi gitu. Oh, itulah. Tapi kenapa? Okay, first Maharaja Lawak. Kau ni asyik tanya je. Ya, memanglah kita podcast. Yes. Habis tu apa? Kau nak borak macam mana? Kau tak tanya. Jangan bergaduh. Okay. Guys, ini awal mula perpecahan kumpulan. Biasalah dalam memang ada kepala bara. Kita podcast. Ada Kita nak tanya. cakap. Nah, ini ciri-ciri memulai perpecahan Kau ya. tidak. Untuk apa kita ajak dia?
Okay. Kan bermula Sehu, bocil. Kalau aku begini okey ya? Boleh. Cuma tak sampai ke bawah. Boleh. Duduk atas tu boleh. Kau ingat apa? Kedai gunting rambut. Yang kedai gunting rambut mamak tau. Ya. Dia. Produsernya marah. Okay. Okey. Sehu bermula dengan 3 orang lah. Eko, Bocil, Wicha. Lepas tu ada tahun tu tiba-tiba Eko tak ada, tukar orang lain. Kenapa Ya, ekor bertukar? tak ada, dah terpotong ekornya. Kenapa dibuang Eko tu? Kamu dah popular, kamu buang Eko. Ya, betul. Sejahat itu kami. Tidak. Sebetulnya Eko yang mengundurkan diri. Oh, okay. Masa Maharaja Lawak pertama dan kedua dia dah mulai kenal orang kan, orang Malaysia kan. So mungkin dia rasa aku dah ada geng gitu kan. So ya dia mungkin dah bosan juga dengan kumpulan ni, apalagi kita asyik bergaduh aja kan. Ya kan? Aku walau dengan badan kecil begini tapi aku punya aku punya statement agak keras gitu kan. Ya kan? Ya, jadi Ya jangan kan? pandang kecil ya, jangan ya. pandang bawah. Pandang atas. Jadi ya biasalah 3 kepala bila dijadikan satu, dia pasti ada kontroversi, ada pepecahan, ada biasalah ya, dalam rumah tangga pun seperti itu, apalagi dalam grup. Cuman menurut aku sebenarnya ya untuk bekerja kita harus profesional ya kan. Betul. Itu masalah pribadi. Kalau misalnya kita lanjut aja selagi kita nama kumpulan kita tuh sayang ya, orang masih banyak kenal, pas itu sedang meletup. Hanya masalah sepele kita harus berpecah, menurut aku itu sayang. Kita pun cakap, kenapa harus kamu keluar? Ya aku mau cari kumpulan lain, kamu cari aja yang pengganti aku gitu. Sebenarnya kita secara baik-baik, cuman seperti tidak baik gitu kan. Ya udahlah Fik, kamu carilah kawan-kawan kamu banyak member. Kalau aku tak ada member kan, kecuali member Blackpink. Blackpink. Aku cakap jangan ajak budak-budak. Kau tengok apa jadi podcast ni. Okey. Tes. Wah, dia asal dia bertepi macam anak pertama lu kan. Aku tengok macam Aizen. Budak ni. Macam Aizen kan? Geram. Ya. Harusnya bawa anak tadi. Ya. Biar aku ada geng. Okey, jadi bila sudah Ekonya ngundurkan diri. Ya, dia sebenarnya awalnya dia mau join kumpulan lain. Ya kan? Kita Ya kan. harusnya, tapi dia Tapi tidak tak jadi. ikut sebab rasa-rasanya dia ada isu juga gitu kan, yang tidak boleh ngomong di sini gitu kan. Jadi akhirnya dia tidak bisa ikut. Kan? Akhirnya Vika carilah kawan dia. Itu kita panggil kawan dia Reza orang kedua. Nah, orang yang kedua dan ketiga ini sebenarnya untuk personalnya oke. Kita oke, apalagi kalau kita perform spontan, ada show gitu. Dia oke, dua-dua ini. Reza dengan siapa namanya? Muhammad. Grup kamu tu. Agus. Okay. Agus. Cuman untuk di sketsa sebenarnya pun mereka oke. Tapi mungkin sebab orang sudah record Sehu adalah Eko, Vika, Bocil. Betul. Bila benda ditukar, jangankan pelawak, penyanyi pun bila kita suka Peter Pan atau Dewa 19, bila bertukar kita ada feel yang macam dah tak Betul. best gitu kan. Nah, jadi semua benda ni di mana-mana pun sama gitu. Jadi mungkin Tak sama. Dia ada benda yang tukar tapi best. Oh iya juga ya. Tapi Apa itu? Apa? nanti kita ngobrol. Ini. Okay. Ini dia ngomong ya.
Iya seperti itu. Memang tidak semua, tapi ada part yang bila kita tukar orang tidak semua suka gitu kan. Tapi sebetulnya persembahan kita itu oke-oke aja. Buktinya kita boleh sampai ke semifinal gitu kan. Macam besok final, minggu ini kita tersingkir gitu. Walaupun tak sampai final. Jauh juga tu. Ya, jauh. Jauh lah tu. Okey lah tu bocil. Tak adalah dari Johor ke JB. Johor ke Johor. Johor ke Itu Johor. Okey bocil, nak tanya sikit macam Sikit. mana? Boleh? banyak lah. Boleh juga. Okey, apa tu? Macam mana dengan bekerja produksi di Malaysia? Layanannya, syutingnya kan? gimana? Macam penerimaannya adakah beza juga dengan produksi di Indonesia? Okey, untuk syuting di Malaysia dengan di Indonesia, aku dua-dua pernah syuting ya. Untuk syuting di Indonesia ada base, ada tidak. Malaysia juga sama. Untuk base-nya di Indonesia, bila kita untuk kejar duit, maaf. Oh macam tu. Oh tak, dia tak Faham jawab lagi. Oh dia tak jawab. Okey. Bila kita untuk kerja duit, Mhm. itu di Indonesia oke. Sebab apa? Dia syuting sinetron itu, kalau itu sudah tayang, dia boleh stripping. Bayangkan aku pernah syuting 1 hari 1 episode. Bayangkan dalam 1 bulan aku dapat bayaran berapa? Tak Ya, tahu sana berapa kan bayaran? ya tahu. maksudnya itu sebegitu banyak. Kita Banyak kan bayar lah. per episode. Ah. Contohlah katakan 1.000 1 episode. Dalam sebulan kita 30 dah dapat episode. 30 episode. Nah, Wih, maknanya 30.000. 10,000. Memang kaya. Tapi bagi aku untuk cerita, kadang cerita di Malaysia itu dengan Singapura ya. Singapura juga dia punya manajemen itunya bagus gitu. Dengan Malaysia dia punya skenario itu lebih ke logik. Dia tidak mau yang tidak masuk akal. Aku kalau syuting di Indonesia jadi tuyul, jadi monyet, jadi ini. Aku sendiri kadang malas untuk promote. Sebab bagi aku cerita ini tidak mendukung anak-anak jadi lebih ini bijak gitu kan. Faham. Aku tidak rekomenkan untuk cerita aku ke budak-budak anak buah aku gitu atau siapapun. Aku jarang promote untuk budak sebab cerita ini merapu kalau bahasa sini. Tapi kalau di Malaysia semuanya terkonsep. Aku tidak pernah dapat jadi budak di sini. Ceritanya selalu kamu orang yang dewasa yang tidak besar gitu kan. Nah, jadi kenakalan kamu ini tidak boleh dicontoh gini. Itu menurut aku mind blow. Apa? Mind blowing. Mind blowing. Yes. Oh, blowing ya. Nah, jadi beda ya di sini. Dengan Singapura pun sama. Semuanya ada konsep. Cerita ini walaupun nanti meletup, dia tetap 16 episode. Ya kan? Kalau di Indonesia cerita ini meletup dari 16 episode boleh ke 6.000 episode. Makanya iya duitnya wusus gitu. Tapi untuk konsep di Malaysia menurut aku lebih aku terima. Ini kalau aku syuting di Malaysia aku boleh terima gitu. Untuk budak ini sesuai atau tidak gitu. Oh, okey faham. Konsepnya lebih bagus, tapi ceritanya banyak orang lagi suka di Indonesia sebab itu tadi merapu gitu kan. Tiba-tiba ini kawin, tiba-tiba besok bininya udah bertukar gitu kan. Sesuai apa yang ada gitu. Ya tapi memang tidak semualah seperti itu. Gitu. Betul ke cerita Indonesia macam tu? Tapi aku pernah Betul tengok kan? macam Europe pun ada. Dia kahwin bini dia ni. Lepas tu dia tertukar. Lepas tu laki dia buat pening lah. Pening lah Belum cerita lagi tu. zoom in zoom out yang dulu famous lah. jeng. Kalau zaman kita dulu sinetron bawang putih bawang merah. Ya. Kan? Zoom in zoom out tu. Lepas tu cerita Nabila. Ya Allah, apa ni Nabila? Iya, Itu kamu tahu famous. tak bila kita syuting itu aku jarang, kita sampai 3 tim ya. 3 tim dalam satu episode. Kita ada tim 1, tim 2, tim 3. Jadi bila aku ada scene contohlah dengan kamu, kita bergaduh. Tapi tidak ada bergaduh dalam konteks Fisikal. Kita hanya bercakap. Itu yang aku bercakap bukan dengan kamu, tapi dengan asisten sutradara. Okey. Yang kamu pula di sana sedang syuting dengan tim 2.
Kalau kita bertiga, tim yang kawan aku nih di tim ini gitu. So kita jarang berjumpa dengan pemain yang kita lawan bercakap. Paham. Ya, seperti itu saking ini besok harus tayang ini gitu. Dia kejar tayang namanya. Dia boleh shoot sekali serentak. Syuting hari Boleh ini. 3 tim. 3 Betul. scene berbeza, 3 episod berbeza boleh buat. Betul. Malam ini diedit, besok sudah tayang. Gila. Memang penat, memang kita kejar. Oke, Bocil sudah siap. Bawa motor pergi ke tim 1 pula. Syuting sana. Bocil dah siap. Oke, kamu ke tim 2. Bawa naik motor. Itu runner di mana-mana. Maknanya satu hari Satu satu episode. hari dia bekerja kat sana kan jadi binatang. Okey, sini jadi yang tadi monyet. Ular. Okey, Ular, sana jadi monyet. Monyet. Okey, buat. Sana jadi tu. Kamu apply kerja zoo. Ada satu family tengah walk in. Okey, Bocil, ular. Udah dia usai pergi depan lagi. Bocil, monyet. Tapi tak jadi dia. Kalau bocil ular. Bukan ular ni, dia lintah. Okey, Bocil, kita sambung kejap lagi. Kita bagi Bocil minum air dulu lah. Bocil dah banyak kali batuk-batuk ni. Kita akan kembali lagi. Tapi jangan lupa dapatkan Remo. Betul. Harum panas. Dapatkan juga minyak lintah. Tak jual dia lintah. Okey, pewangi fabric untuk rumah korang dan apa saja ada fabric. Jangan lupa tengok part 3 kejap lagi. Yes, Kita bersama dengan Bocil Bancin dalam cerita apa? Cerita malam Jumaat bukan cerita biasa. Setiap ada kisahnya. Bocil. Ya. Monyet. Monyet.